dipasang di jari mani adik tak sayang nan amenyo balu tabalik suasa pun kuni yang inyo tak jadi nan amenyo balun tabalik suasa pun kuni yang inyo tak jadi. Apa adanya udah nenek tarimo asalkan kita mulai hidup baru. Banyak rintangan isu kadiadang alun tentu abia kasana. Sabarlah sayang untuk nanti samantara. Tidak pena yang badayo jika udah lamo siang baganti orang manyeso bahkan tak meminang diriku. Turik mola Siria jo pinang secara no mungkin suaso kuni yang tak jadi mengikat lagi. Rintangan isu kadiadang alun tentu abia kasana. Sabarlah sayang untuk nanti samantara. Tidak pena yang badayo jika udah lamo siang baganti orang manyeso bahkan tak meminang diriku. Turik mola Siria jo pinang secara no mungkin suaso kuni yang tak jadi
baca diri tinggi bayang dari badan, terlampau percaya diri udara sedalam genggaman. Harum sebelah harum udah cinta terakhir di hati, rupanya udah sama saja menilai cinta johara tu tak sia bangsa ini kayo. Dek terlampau harum banang kusui dan eloju, dek terlampau cinta badan sakit indah terasa, indah ku udah rasa baik tu cinta suci di hati, udahlah biar memilih sabim yang tangan curang lain, bukannya pertama hati denai tiba matikan jajak luka di tampilan sama cinta udah putihkan sama merengguinya huni badan, cinta udah putihkan sama merengguinya di badan. Harum sebelah harum udah cinta terakhir di hati, rupanya udah sama saja menilai cinta johara tu tak sia bangsa ini kayo. Dek terlampau harum banang kusui dan eloju, dek terlampau cinta badan sakit indah terasa, indah ku udah
senjo hari denai menyesali diri indak mungkin bata mulai jo orang dan den sayangi anta dimaki ninyo barada den tanyo bulan bintang kamano palito hatiku
japui lari nai udah sayang biarlah hidup kita apa adanya asakan hati pangan sana Wai dan japui indah tabau dia pernah bakato anggan pinang rangkayo adia tarimo denai nan bansai adia lengahkan maafkan diri dengan yoyuda nan dahulunya
tak jual rumah nan kada di ranah Minang. Santana risau pautan hati mandeh sampaikan pasan cinta pandang ombak bagus liye
kisah Jo Adi Satyo hari bayang marupa di palupu amato oi Adi sayang tolonglah denai tunjukkan cara untuk melupakan sadangnya are bekasih sayang berputihkan di tengah jalan hancurlah sudah impian cinta nan denai harapkan selamako jo denai adia berjanji jonan lain adia berjadi jo denai adia berjanji jonan lain adia berjadi dan menuju perasaanku lupakan kisah Jo Adi Satyo hari bayang marupa di palupu amato oi Adi sayang tolonglah denai tunjukkan cara untuk melupakan
kau indah layu kapucuknya. Macam bunga dalam taman nan dan pupajo kasih sayang hanya sakit tenan dan ragukan kumbang tu bana banyak godaan dia kumbang tu bana banyak godaan jumpa goyo badau narimbun bungonyo oi banyak anak kambang nantasa sok bungo baracun mati di rantinglah kau kumbang dia mati di rantinglah kau kumbang. Bukan tanaman saga tumbuh bumi tak suka menerima dia bumi tak suka menerima siramlah bunga patang hari nak sama rimbunnya bunga raya bijo den tanam tolong bupai kau indah layu kapucuknya dia kau indah layu kapucuknya. Pajo kasih sayang hanya sakit tenan dan ragukan kumbang tu bana banyak godaan dia kumbang tu bana banyak godaan jumpa goyo badau narimbun bungonyo oi banyak anak kambang nantasa sok bungo baracun mati di rantinglah kau kumbang dia mati di rantinglah kau kumbang.
badan Selapan sai tido babanso Jangka ame himi kumpido Ayamato Kapang bujuan luko Lah biaso Mereka kata sisi ajo Hilang rono Dek bilau ame suaso Dek nan bansan Raguang malah Ayamato kadado Telah jalan dah tak mungkin Mengadenai di bariaro Jo janji-janji Padi yang ku sambil Rasa pagi Luku dek cinta Sialah kan disalahkan Lah biasa isa tangi Pamenan tidur de malam Pada rai galak nan kayo Isa bakuman de urang nan tidur Kala tak kota padan Tampe denai baljuan Madu nasi Jo parung tuangan Lai benar Sekolah lulus sarjana Tapi rasa Tak ada artinya Satyo denai Mencari kerajo Ciepu Dado manarimo Antah malam Nasib diri denaiku Antah bila mencuba Hidup kasana Mau candu urang Lai dan raji Membaca Quran Hanya untuk mencari lowongan Tapi kini apunanlah tak jadi hanya latih dan denai rasukan Antang apa terjadi dunia langkau kini
panas sarjana tapi pitih indah jan harus sana ini kasanan haruka menjadi orang tua mabintokan pitih sekolah kadang bahutan ondeh panguaso nagari calialah bagi kamiku lai sarjana asunda baguno antah malam nasib diri denaiku antah bila mancubo hidup kasana pacando lai dan raji membaca Quran hanya untuk mencari lowongan tapi kini apunanlah tak jadi hanya latih dan denai rasukan panas sarjana tapi pitih indah jan harus sana ini kasanan haruka menjadi orang tua mabintokan pitih sekolah kadang panguaso nagari calialah bagi kamiku lai sarjana asunda baguno Manika stereo. Jadi dah, orang menjualnya kan menipu lo dah. Iyo, kan dek mani itu adik udah mangkok kemarin terima. Kalau ndak minum kopi adik kau mah gimana gitu. Ada ibarat geloda. Udanan kopinya.
pagi cok, yo mani juga dah. Ahai, iya kan? Kalau tak minum kopi jando, hati jo jantung diracuni yo. Biar bujang biaran tuo, tak gilo-gilo yo dibuat yo. Ada ibarat geloda, Udanan kopinya dinainan Allah kan roda. udah tambah yo sayang juga. Setengah-tengah panduda, Sarak gua jadi jodi, baasu kojo kan roda. raso maraca udonan jadi. Kalau minum kopi janda, babanya sabana sero. Biar pahit indak bagulo dah. Asa pagi cok, yo mani juga dah. Ahai, iya kan? Kalau tak minum kopi jando, hati jo jantung diracuni yo. Biar bujang biaran tuo, tak gilo-gilo yo dibuat yo. Ayam bakuku abad tando, harilah pagi. Dan calia ayah ke jalan mencari piti. Jo sabah hati ayah menggadangkan kami. Jasonyo ayah isu dak kaden lupakan. Dek bangsa idui mangko denai tagamang. Eloknya kita ayah di perantauan. Padu di kampung jadi gunyangan. Dek nasib kita
suka